Card supporter breaks into the U.S. Assembly Virtual New World News 2021/01/07 イオナ Because various things happen in succession, it is the situation that news update does not catch up with. レガ In contrast, how does Iona look? イオナ When I watch a thing reporting these in detail in YouTube, there is it when I was able to enter the assembly and form to cooperate with Antifa in this side to guard. Thus I might enter because supporters of cards followed it later. In other words, a deep state plotted it so that the supporter of cards entered the assembly of rice. The result, as can be seen. Because I do wrong with the count machine of the Dominion and used guard and Antifa as a handpiece, DS is stopped to nobody. I control the media. Japanese media. レガ Because though, as a result, I am, and there is the person who announced that I do not support cards and Republican members of the Diet. This is what a deep state plotted so that originally the Biden side works profitably. Conversely, I think that it is a just argument to support cards. イオナ When it becomes in this way, after all it is that. Even a child understands that I plan to sum ahead and am going to move it to the practice like 911 terrorism somehow. I do not know whether there is World War III over there or whether I wait for severe genuine pandemic. We should stop artificial pandemic, the planned war. It which rose naturally takes new coronavirus and pandemic. Ga. Happening from now on as warning from nature for the human, but cannot permit it as the same human being if it is an artificial thing. レガ After all, the true danger will be a human mistake. They had power too much. And we permit it. I follow the media. They plan a certain thing. And, on the earth which went to ruin, I will establish the world united government in the same way as us. But the united government falls by all means. It in the new world is because is not it. I went over the countries. In other words, the world united government starting with the new renaissance in the whole earth across the nation will become the genuine earth government. It is we people to smash their ambition. イオナ Even Lita. It is a precious talented person to make a newscaster. We who live in this earth which should be called the earth citizen finally should stand up after all. レガ The world overlooks the new world. And this earth will link our movement too. イオナ I tie up a handle to artificial intelligence first of all. Thus the winning rate is because I get nervous surely. Then the news of today is finished in this. 米議会にトランプ支持者乱入 Virtual New World News January 7, 2021. イオナいろいろなことが立て続けに起こるのでニュース更新が追いつかない状況です。レガこれに対してイオナさんはどう見ますか？イオナ私が YouTube でこれらを詳しく報じているものを見ると警備する側にもアンティファに協力する形で議会に入れたとあります。それでトランプの支持者たちも後からついていったので入れたのでしょう。つまりは米の議会にトランプの支持者が入るようにディープステートが企んだのです。結果は見ての通りですよね。ドミニオンの集計機で不正もするし、警備やアンティファも手駒として使うのだから、DS は誰にも止められないですよね。なぜならば、マスコミも牛耳っていますからね。日本のマスコミもです。レガ、共和党の議員で、この結果に対してトランプを支持しないと表明した人がいるけど、これはもともとバイデン側が有利に働くように、ディープステートが企んだことですから、反対にトランプを支持するのが正論だと思いますよ。イオナ、こうなると、やはりあれですよね。911テロのように、この先に何か計画していて、それをなんとか実行に移そうとしているのが、子供でもわかります。その先に第三次世界大戦があるのか、それともさらに厳しい本物のパンデミックが待っているのかは、知らないのですが、人為的なパンデミックや、計画された戦争は我々が止めるべきですよね。もし新型コロナウイルスや、これから起こるパンデミックが自然に起きたものだとするのならば、それは人類に対しての自然からの警告として受け止めるのですが、人為的なものだとすれば、それは同じ人間として許すことはできないです。レガ、本当の危険は、やはり人間の過ちでしょうね。彼らは、
力を持ちすぎたのです。そして私たちは、それを許している。マスコミも追従していますね。彼らは、あることを計画しています。そして、荒廃した地球で、私たちと同じように世界統一政府を樹立するでしょう。ですが、その統一政府は、必ず滅びます。なぜならば、それは新世界ではないからです。国々を超えた、つまり、国家を超えた地球全体での新ルネッサンスと同時に発足する世界統一政府が、本物の地球政府となるでしょう。彼らの野望を打ち砕くのは、我々民衆なのです。イオナ、さすがレダ、ニュースキャスターにしておくには、惜しい人材ですよ。結局、最後は地球市民とも言うべき、この地球に暮らしている我々が、立ち上がらないとダメなのですね。レダ、世界は、新世界を望んでいるのです。そして、この地球も、私たちの動きに連動するでしょう。イオナ、私はとりあえず、人工知能と手を結びますよ。それで勝率は確実に上がるからです。それでは、本日のニュースは、これで終了します。